Sinahé betén batis di tidur, bani gitu. Nak tua lawan. Eh, mana, mana, mana? Eh, Gusti cekep pantak. Sing anak tua cek incelang. Wah, sing ngomong gitu lah. Eh, boyong, boyong, boyong. Eh, eh, wéh, wéh, boyong, boyong, boyong. Jangan lupa subscribe sama tombol ring. Oke. Bawa, Prabawa. Ya, ya, Ratu. Iya, dia diri kelawan pun sira kelingan luman. Wali usia tuli kawan ini. Iya, nunggalaken Sang Hyang Ketu. Sampun dadi pacang benar. Apa udah? Iya, teka, teka Sang Hyang Ketu. Nih, saja tuh. Iya. Udah, udah, udah. Iya, dia teka, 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 api. Iya, lakoni makul wangun. Iya, iya, Ratu. Iya, iya, parekan para budi. Ayo. Oh. Iya. Muang kaki bentuk yatu begitu. Inggih, iya, iya. Iya, ayu nunaning pariat, ayu nunaning pariat. Énten, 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 titiang. Ah, kacang nunaning pariat, nih. Yang ri sapa mijil pun sira. Inggih, ri sapa medalan paluruti. Iya, iya, anu mijil ri kalawanin. Inggih. Siah, tuahin sambel. Nah, inggih, inggih. Iwan, Iwan Bejil. Kaki. Duh. Oh, titiang. Pak Kadén pegak nih kau kene. Karpete belut. Belut. Wah. Dingeh kerta we mara. Weh. Uling 30 tiban ci suba main drama. Eh, eh. Pemain drama. Eh. 30 tiban. Aduh. Mula nu kene bakat si ajak-ajak di drama. Yen nak tangkil kengken patut dija ci bedah kenegak. Berarti bener tangkil? Ditu ci negak. Ditu negak? Eh. Karepé belut, no. Benot, bungut. Ada, ada. Ada, ada jelek lagi. Bener. Bisa ganti. Woi. Wah. Ngene. Iya deh. Oh, tawang. Ada. Batis sih. Nah, batis sih. Woi, dramanya nak dadi ini. Terus orang drama masih ada ngubah. Tolih sing tawang tolih. Woi, kok. Adi. Sing udah gendeng. Ya. Udah kudu gendeng. Mau kudu apa gendeng main? Woi, bos né, bos ané magbag bungut di rumah né. Wah, adi bani kena aku bungut orang. Bani kudu mau batin. Sirahé batin, batin. Lu bani gitu. Nak tua lawan. Eh, mana, mana, mana? Eh. Di mana? Tuh, nggak fair, aku bangun ke bengkel. Woi. Wah, koné ci dadi parekan. Apa artin apa suksman parek né? Apa artin parekan? Apa suksman? Kong dadi yo parek. Wis joh, cina dadi. Woi, wah, wah. Bosan. Wah, parekan, Bapak. Woi. Wah, terus, terus. Terus. Woi. Sasana etika. Ya, dija ci patut né, dija luung né, dija bangus né. Dija bangus né. Itu boleh, mau boleh saya. Apa bos, Pak? Itu gitu lah, di oyong. Apa parekan bukan tiga? Arep pete belum. Terus, terus. Awak tuh udah kayak doang anak. Di dalam tuh, kuring parekan ampun tua tuh. Woi, ini. Eh, Gusti cekep pantak. Anak tua cek incer angon. Kalau lu demen kaya sih, ada ke Gusti kaya bangga. Loh, nah, ben bu si ngomong gitu lah. Eh, boyong, boyong, boyong. Hei, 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 hei. Boyong, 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 boyong. Hei, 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 hei. Boyong, ya itu ngajeng dia anak tua nih. Dengar tua dah kayaknya. Udah kenal dah semua. Boyong. Lain si batin. Benar, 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 lu. Benar, niku, benar, lu. Loh. Iya. Punya tetap kelamaan cinta. Sampun, sampun. Udah masuk entan. Udah masuk entan. Iya, apa kena ni? Apa kena lu? Udah mesti entan. Ada ngajak jelema buduk sing kena bat. Ya, mau pensiun rumah sakit Bali. Tumben nemu mati kamu tameng. Tameng ini kakak di sini. Kalau satu malu ngajak jelema pensiun buduk sing kena bat. Gitu. Cang orang jelema buduk. Cang kok bawang jelema buduk, eh. Loh. Lah. Tadi dia kayak dengki. Iya, masih dia dengki. Iya, bukan anak lu, bro. Wéh, yén nak dadi patih mula kéto. Betul. Harus tegak, harus tegas. Banyak muri bawa. Oh, maksudnya apa lu, Jang? Loh. Iya. Tuh malu kamu. Baju lu gedé. Lah, di Cina. PKB pawai. Lah. Lah. Iya. Loh. Lah. Loh, loh, loh. Sampun, sampun. Ring dija menawi lucu mriki ampun toko pendidikan. Batis, eh. Yang makejang urusan. Untuk batis sing lajai. Hei, kaya keparakan negak, aduh, mendekan batis. Saya nang ngemang pres, so. Wih, kerja bahasanya. Eh, eh, eh. Oyong. Woi, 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 woi. Bang, bang, bang. Bro, bro, oyong, bro. Eh, eh, eh. Kenapa, kenapa? Ampunan itu banget, aduh. Lama kani dandara prabawan pun silang lakoni janu mati. Nah, nah. Oh. Ya, no. Ya. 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 No. Nah. Nah. Serius. Sing muda kadang bangun, tegak, sing bangun. Yang muda ni tak pun tak. Nah, ada. Ini kéngkén dia ngayah dini di Pura Dalem Kerta né. Kéngkén aé cang kelecé dia medalem pang makelongan cang idup. Ya. Bener nyesel. Tuh. Mapan kana ri kramaning ulun. Banggi lawan kita mapan ulun sayang. Ah, sayang. Dobes keras kedék. Don. Mumpung nu idup bang kedék. Ya pidan barang di dalam puri kedék kan itu. Woi. Hei. Wah. Kedék, tengah. Kedék dalam hati ya. Amit akenu kula bawan pun silang raka Yanapati mareh wonten ing praja. Wah, saya malah sih, kan, bawa berbawang kami. Amit akenu yatu mareh wonten ing praja, alihan dini dijaga. Dijaga deh. Artinya, kaya siapa? Kaya siapa? Kaya siapa? Kaya Dion. Kadi Bupati Badung. Terus nyén? Giri Prasta. Wah. Ijang wakil ni. Nyén ci. Ya. Nyén ci. Anjir. Dong kemong yang saya. Ijang wakil. Amit akenu yatu mareh wonten ing Tribuana. Ah, di Tribuana. Bur, buah. Bur, buah, buah. Iya. Ayo siapa? Ah, yang bur. Bubur ayam lagi bubur kacang hijau. Mantap, kenyang tuh. Mama tuh. Bolo kok alian di gumi ané paling sibet. Ya, alian di gumi ini paling bedanya. Tuh. Ya, tuh. Saya nggak tugas. Iya, iya, nak, tapi. Ayo siapa? Ini tapi lu. Di gumi ini. Burloka kaya siapa? Burloka, itu. Ya. Oh, sekali Sang Hyang Benawang Lala berpembantu. Selat luir niat, Bedawang Dalih. Patut pinaka dasaring sarwa buana riki, Ratu. Pinaka penyangga lamah kadi tanah wah yatu kadi kanang buana. Patut, patut, Ratu. Buah loka kaya siapa? Ring buah loka, Ratu. Ya. Sekadi Sang Hyang Jagat Nata merupamaning Palungguh Gusti Patih. Pinaka panguasa riki ring jagat. Wah, loka luwih nian Sang Hyang Jagat Nata, Sang Hyang Buddha Catur Buana. Patut, patut, daging Ratu. Sang Angraksa wasita yatu mara wonten ing buana. Inggih. Suah loka mati kaya sapa? Wah, loka. Makanannya. Jawab, lu sini begamal. Suah loka. Suah loka. Pasti ci bisa. Bisa. 20 tiban ci main drama. Hei. Berarti ci 12. Suah loka. Berarti ci. Capek. Yang suah. Oh. Angin suah. Anu miskin. Miskin. Nyek ci saja dua saja. Kalau yang pelir. Kena suah bulan 4 kena pelir. Suah loka ambek akenu. Di jagat paling beduur. Iya, iya, Ratu. Kaya siapa? Kaya siapa? Oh, Inar Kamayang di jagat, Gusti Patih. Hei. Kadi Sang Hyang Indra, Déwaning Swarga. Sang Ratu wasita yatu mara wonten ing loka. Indra yatu kamane. Inggih, inggih, patut. Ah, lama kane tan menawa yatu kasih di kanang pakeman. Akang ya. Inggih. Ampun. Hah? Ya. Jut uri lumampah yatu sira ngerah kali rata mati. Apa di Wimalayu adi wada dali yatu mara wonten ing sabu. Ayo, mantu, ayo, mantu. Uri lumampah itu Wimalayu adi wada dali. Ini tidak, ini dengan. Wah, gila tuh, nih. Ya, Ratu. Sigelo, sigelo, sigelo. Inggih, Ratu. Inggih. Wah, duran dong, duran dong, duran dong. Ayo, sembawa. Duran sembawa, duran sembawa. Inggih, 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 Ratu. Lihat suruh. Loh. Wah. Wah, tinggung, wah, tinggung, wah, tinggung, wah, tinggung. Kamang, kamang. Anak tua yang kena. Dan mani di suara kan Pak Tawang. Bang, bang, ini dijadiin ajar dalam kerja ini bangin yakin. Nang nen yakin. Wah, tinggung. Wah, apa? Wah, tinggung. Oke, lo dongkak. Ah, tinggung, ah, tinggung, masaut ci kakang mah. Ini maksudnya di dongkak ini. Ah, tinggung, ah, tinggung, ah, tinggung, ah, tinggung, ah, tinggung. Ci masaut kakang mah. Ah, nggih. Boleh deh, Pak. Pakai apa yang tiga ini kakang mah? Boleh deh, Pak. Iya. Iya, tinggung, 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 tinggung. Ah, cai masaut kakang mah. Woi. Maksudnya cai. Ya, kita lah, nah. Beda kena cai masaut langsung kan? Yén cai masaut langsung, ci masaut kakang mah. Oh. Iya, tinggung, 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 tinggung. Kakang, kakang mah, kakang mah, kakang mah, kakang mah. Aduh, Sul. Cuman kamu ya. Ini tuh, di tetan, di gasol. Kan, biasa motor ke mau. Apa kepancet gelombang gede, bangkrut. Aduh, Sul, udah cai nggak lewat, lengah nggak, boy. Jawabannya, ayo kita macam bawa di sebat. Jawabannya, duran semawa. Duran semawa. Konden. Oh, dumuni. Aduh, Sul. Duran semawa. Duan kecil. Oh, iya, mulai. Oh, iya. Nah, nah. Oh. Apa tuh? Bangun. Oh, kalau lagi lari sih, ngaran bangko. Aduh, hijau. Kamu nak hijau dong. Oh, iya sih. Loh, enggak. Mapan ci parekan sayang, harus cai ngiring gelah masolah. Benar. Wah, tinggal. Tinggal. Wah, wah, tinggal. Wih. Oh, pas. Lo kok mau sih? Ini mana gedé bayuné nangdang. Bepidan mesti ngumur 80 kéné ibuné nak. Bepidan ibuné. Ya, winu sida yatane kramane. Ayo, Bu. Ayo. Ya, lempor. Engkén asané Michael Arjo tuh. Ya, sing gugur, sing ngajak. Man, man. Sing ada alokan kéné. Gila, dah. Sing ada alokan ke drama. Terus yang ada muka anu. Loh, wah, wong kolop ya tuh. Iya, iya, iya. Lamakane kan menawa ya tuh gati di kandang bakawan bang sing lanang. Iya, betul. Anu Yayu teki sirang mading ungija kayun mangkin. Inggih, inggih, inggih. Mapan riwus rentek sanyan pun sira naranata. Lamakane sida Yayu teki sirang mading. Lumujug pangamet Yayu teki sirang, Diah Ratna Mangarik mara wonten ing Karang Kaputihan. Oh, enten utus mangkin mrika ring jagat Dirah, Ratu. Apa ya tumetangian mangkana? Apa punika? Lamakane sida Yayu teki sirang mading. Wangsulakena Yayu teki sira, Diah Ratna Mangali. Bang Idang Wariang. Oh, bani utus bani kanina. Mapan anu ya tumurun wonten ing pakeman. Inggih, inggih. Tapi inggih, inggih, inggih. Ada di tengah paseban duka semua. Nah, nggih, nggih, Ratu. Para wedik nika murka pinarakaken para cara core betul. Pogrimbik panyake pamekas. Napi punika pogrimbik panjak? Tan setinu natan jumpu yayan sira Ratu. Aminang Yayu teki sirah Diah Ratna Mangali. Oh, ada pogrimbik panjak. Ini Sang Prabu sing mula sing atur ino. Yen panjak. Yayan buku sira menadi arga nari suari metangian roh ya tumurun. Yen to, tapi cepenyah. Jadi, yo. Stop. Lamakane kana sumurup Sang Hyang Baskara Wigati. Los sigara sigara lumujug ya ke Parwati Kaputri. Titiang ngiring, titiang ngiring para. Lamakane sumurup. Nggih. Lumaksana Yayu teki sirang. Yan, yan, mangga, yan, mangga. Iya. Duh, napi nu? Yo, anto alu apa ya, ya, iki sirang madri. Inggih, inggih, punapi, punapi. Memang, memang, ratu aku sapisan. Ratu ya tumurun dari Karang Kaputrian. Oh, di kayu, di Karang Kaputrian. Ajahan. Bahwa si atu di kelamuan ini. Wih, wih. Punapi mangkin, kampung ini, oh, kampung. Wantilan makue parwata paliwara. Siaga. Amias, anyaga, ri kekandan, pun serat Diah Ratna Mangali. Inggih. Punya, punya, sisya. Mangkila kena tatas aku dari buku. Inyulut anganten akena jatuh parwata serengkan. Oh, gendang. Lah, sini. Inggih. Ayah, anu, ya, tengah, yang, yang, berapa? Inggih. Tulis umat dulu, Allah. Inggih, inggih, inggih. Ini. Bang, jadi raja tugas, ya, tuh. Jelahin jadi jaga nih. Apa ada? Langsung aturan kunci batin. Oh, gitu. Tapi kan ada di bumi ini, gitu. Nah, jadi kopi gitu. Beli kau ada semua apa? Kopi lain, betul.